Shalom, selamat betemu baru kitai dalam program sama belajar dalam baka minggu tu iya nya dalam pelajar ti ketiga. Nyadi sebedau kitai neruska pelajar kitai aram kitai mejamka mata aku besampi ku semua kitai. Allah Taala Apai kami dalam surga Tuhan terima kasih laban nuan dah nyaga kami enggau selamat. Nyadi baka ke sadi Tuhan minta nemuka ati enggau runding kami, awakka Roh Kudus nuan ulih ngiring kami lebih agi belajarka jaku nuan ti deka dipelajar kami tu lagi, iya nya senentang penampak dalam pemetang. Nya alai Tuhan ampun dosa penyalah kami, iri ibun juga ngemata kami Tuhan, semua tu diserah dalam nama Kristus nyadi penebus semua kami. Amin. Amen. Okey, sekali lagi betemu baru kitai dalam program belajar begulai. Nyadi minggu tu kitai deka belajar senentang penampak bepanchar dalam pemetang. Nyadi minggu tu mega kitai bisi panel kitai iya nya Pastor Andrew ke deka begulai dengan kitai baka ke minggu tu. Jadi selamat datai Pastor Andrew. Terima kasih Pastor. Okey, jadi terima kasih enggau Pastor Andrew enggau semua kitai ke udah begulai baka ke minggu tu. Nyadi sebedau kitai nyeruska pelajar kitai, aku mai kitai muka dalam buku John 12 ayat 35 ditu kemana kitai. Disaut Jesus, Penampak deka begulai enggau kita semina enda lama da agi. Bejalai meh kita kala lebuh kita agi bisi penampak, ngambika pemetang enda ulih nitihka kita. Enti kita bejalai dalam pemetang, kita enda nemu tunga kita deka bejalai. John 12 ayat 35. Nyadi minggu tu kita belajar senentang pemetang. Nyadi ti kita beratika dalam pelajar kita tu mega, kita nemu dalam pemetang tu tadi ngasuh kita tesat. Siapa ke asuh tesat? Setan. Nyadi Setan tu deka ngelaban nyerang kitai mensia tauka lebih agi kitai orang Kristian enggau chara merinsa enggau perang utai bukai. Selain ari nya mega Setan ulih ngasuh kitai enti di berunding kitai enti tusut. Okay, ngasuh kitai enti nitihka sida iya lalu enda nitihka Tuhan dalam pengidup kitai. Tu siti cabaran bagi kitai ke orang Kristian laban dalam pengidup kitai, kitai deka mayuh utai ti deka dituju kitai laban siti aja jalai kitai ulih ngelindung diri ari perang tu iya nya bepaut ba Jesus Kristus ti pemendar, pengidup enggau jaku ti kudus. Okay, nya pelajar kitai minggu tu. Nyadi dalam minggu tu kitai deka belajar ke senentang perang betang pemendar. Iya nya pemendar belaban enggau pemula kitai meda belajar senentang ukui kampung ke mangah lalu pia mega tadi kitai ke belajar ke senentang jaku Tuhan Allah Taala kitai dalam Bup Kudus nyadika penyaga kitai enggau penemu ke runding kitai mensia. Nyadi, ba pengujung mega kitai deka belajar senentang perang runding kitai. Okay, nyadi kali tu kitai deka belajar ke senentang pelajar ti terubah iya, iya nya perang batang pemendar. Nyadi dalam batang pemendar tu bisi ke kumbai kitai enti bisi duiti nya pasal ne. Laban kitai beratika pemendar tu tadi apabila iya bisi terang iya mesti bisi pemetang. Apabila iya bisi pemendar tentu bisi pemula ne. Nyadi dalam pelajar kitai kali tu aku muka dalam buku John 14 ayat 6 ditu madah ngagai kitai, Yesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Okay. John 14 ayat 6 udah terang madah ngagai kitai. Nyadi ba penemu nuan pastor, laban pemendar tu enggau pemula tu di nang selalu bisi ba kitai. Baka ni ku ka ngelaban pemula sitan tu tadi laban sitan tu pandai meh ngemula ka kitai. Tusah kitai ka ngelala ni ke bendar ni ke bula. Baka ni ku penemu nuan pastor? Baka ni ka ngelaban penemu pemula sitan tu tadi? Enti kitai beratika. Jaku pemula tu tadi selalu iya manis sama didinga kitai nih. Enda kitai ngelala. Nyadi Sitan ngena chara ke sabar mega ka nganu kitai nih. Tang Yesus enggau terang madah tadi enggau kitai dalam ayat eh ke udah dibacha nuan tadi pastor. Kono ku iya aku tu meh pemendar ku iya nih. Pemendar ngagai ni deh. Nya alai. Iya nya pemendar Apai semua pemendar. Nyadi Yesus tu tadi nyadika Apai ke pemendar kitai. Semua utai ti amat, semua utai ke dikarap kitai, semua utai ke betul endang datai ari Iya memagang Pastor. Nyadi pemendar nya meh ti ngasilka pengidup dalam ati kitai. Besai meh empas iya. Bebida ari Sitan pastor nih. Laban Sitan nya meh nyadi kapai pemula. Nitihka dalam John lapan ayat 44. Semua pengawa nipu, pengawa ke jai, semua aja ke nesatka kitai nya tadi ka penda datai ari iya magang. Nyadi lebuh kitai betempuh enggau munsuh nya tadi semina Yesus. Madahka kitai ngena Bup Kudus nyadika pun pemendar. Nalai nya kebuah lebuh maya Sitan nguji iya, nguji Tuhan Yesus neh, udah endang udah ditulih, ku iya neh. Nyadi bepelasar ari nya, enti Tuhan Yesus ulih ngelaban Sitan munyi nya endang udah ditulih. Reti nya iya udah ngelala pemendar. Kena kitai ngelaban akal Sitan ti jai tu pen lebih kurang baka nya. Kitai ngena bepelasarka penemu ti datai ari leka jaku Tuhan pastor. Kena kitai ngelaban akal Sitan nya. Okay. Terima kasih anik. Laban ti kita banding aku semua utai tu sedi. Sitan pun apabila Jesus nyebut iya madah aku iya apa nama tadi udah ditulis. Sitan nemu utai udah dalam Bup Kudus ni. Diau iya, nai. Tang ti kita mensia. Oh, udah tu dalam Bup Kudus munyi tu munyi tu. Nadai meh kita mensia tu ka arap. Kita tu degil gi ari kita tu ari orang bukai. Nya alai ti kita meda dalam pelajar tu mega manah bendar tentang utai ke disebut pasal tadi ne. Jadi pemendar tu tadi nang sigi datai ari Tuhan. Pemula datai ari Sitan. Bekeni ngelaban nya semua utai udah tulis dalam Bup Kudus. Ti kita kuat penemu kita dalam Bup Kudus, kita bisi belajar Bup Kudus semua utai nya ulih laban kitai enggau jaku Bup Kudus udah ditulis magang dalam Bup Kudus. Bekeni iya ke ngelaban. Okay, nya alai terima kasih pastor. Jadi kita ngalih Ngagai pelajar kitai ke seterusnya senentang ukui kampung ke mangah. Ti kitai meda dalam buku Rasul 20 ayat 29 ke 30 ditu madah, Aku nemu lebuh aku udah mupuk, ukui kampung ti mangah deka tama ngagai kita, bala kita, lalu munuh kita. Lalu sekeda orang ari raban kita empu deka madahka utai ti bula, ngambika murid tesat lalu nitihka sida. Nyadi, tu meh utai ke deka nyadi. Okay. Dalam kumpulan Kristian tauka gerija kitai deka diatu. Okay. Laban kitai nemu semua tu udah disebut, munyi ke dalam pelajar tadi udah ditulis, mayuh utai ke deka nyadi. Okay. Lebih agi jelu tauka ukui kampung ke mangah deka masuk ngagai raban kitai Kristian. Nyadi dalam pelajar tu pastor ne, Nama kelai ukui ke mangah tu ba penemu nuan? Laban ditu meda ukui te mangah deka masuk. Kitai enti nemu ukui nya mangah lari kitai neh. Enggai kitai diau dia. Nama nya takut. Tang baka ni ko kelai ukui ke mangah tu sampai iya ulih masuk dalam raban gerija enggau raban Kristian. Lalu baka ni ga jalai Sitan ngerusak pemendar tu tadi. Manah amat jaku tanya nya pastor. Enti kitai meda ukui ke mangah tentu kitai ngelarika diri. Tang ukui nya tadi diau enggau kitai iya udah masuk ngagai raban gerija kitai. Enda kitai nemu laban nya semua nya tadi lebuh maya kitai dibaptisa semua. Lalu masuk magang meh kitai nyadi enda nyangka. Tang ukui kampung iya ke mangah endang bisi begulai enggau kitai. Iya nemu iya enggau kitai ukui kampung tu tadi endang deka ngerusakka kitai. Lebih agi ngerusakka pemendar iya ke endang udah ditemu iya. Nyadi dulu kelia mega dalam taun 64. Ngagai 311 gerija balat amat tebunsa laban diperinsa ulih akar iya ke jai. Orang ke bisi pemendar lebuh maya nya pastor semua nya tadi ditunu dijir uhh diperinsa ka. Nya ukui ke pemadu mangah laban iya enggai meda kitai idup. Nyadi nya meh siti kelai kelai iya ke ditemu kitai. Nyadi lebih agi Sitan tu tadi ngena penusah ti nyadi agi ari dalam gerija. Neh. Iya mechahka gerija, iya ngerusakka batang pemendar, iya ngerusakka anggota gerija kitai raban gerija neh. Nyadi iya tu tadi nyadika ukui kampung ke begulai enggau kitai. Nyadi balat amat empas iya enti ukui kampung tu tadi tak nyalak madahka ngiya aja betul. Tu betul, tu betul ngenuan nya salah. Nyadi iya aja meh betul ukui kampung tu. Nyadi iya ngerusakka pemendar. Lalu pemendar nya tadi endang datai ari Allah Taala. Amat Rasul Paul bisi bisi meri jaku tangkan ngagai bala di Epesus suba. Ngamat ku iya ajar salah nya lalu diterima. Lalu ajar nya deka mengkang datai ngagai pengujung ba sida ti enggi nemu pemendar nya. Perang ti penudi deka nyadi bepelasarka kompromi enggau hari Sabat Tuhan nih. Nyadi Sitan tu tadi nguji deka ngerusakka semua nya nih tadi. Okey terima kasih pastor. Manah meh ti ke pelajar kitai minggu tu nih. Ukui nya tadi sempama ke siku ari tauka baban bala kitai iya ke udah berubah runding, jai runding. Ka ngerusak bala laban kitai ke bukai. Nyadi kitai ti diasuh bejaga nih awakka kitai tadi enda alah laban utai ke dat begetu nih. Laban sida tu mai ajar ke salah. Apabila mai ajar ke salah, kitai tu terima meh. Oh kitai tu ke dibai ka bedosa. Neh. Nya teka deka sitan. Nya alai berhati-hati meh kitai awakka kitai tadi enda nerima ajar ke salah. Besangkut paut dalam pengidup kitai iya nya Bup Kudus enggau Tuhan. Enti kitai kuat dalam pelajar kitai, selalu macha Bup Kudus, kitai enda akan alah laban orang ke jai. Laban orang ke jai tu deka ngasuk, deka ngerusak semua kitai. Lebih agi batang runding tauka batang ajar iya ke bendar Petara deka dipusin sida balu, oh nadai salah, salah, semua salah. Kitai arap utai ke bula. Nya alai enti kitai deka nemu semua utai nya, buka Bup Kudus, belajar Bup Kudus. Nah pastor nih. Au, Awak betul. kitai sama nemu. Nyadi diatu, aku kemai kitai nyadi belajarka senentang perang ba jaku Allah Taala. Nama reti perang dalam jaku Petara, jaku uhh Petara tu tadi nih? Laban kitai nemu munyi ku pelajar kitu, mayuh utai ke ngasuh kitai tadi uhh salah runding. Semua utai ke salah tau nyadi betul. Utai ke betul tau nyadi salah. Baka ni ku putar utai tadi ngasuh kitai tadi enda arapka Tuhan lalu enda nitihka pemendar. Nya alai siti ari jalai dikena kitai ngetanka diri kitai ba Petara enggau pengarap kitai ba Petara iya nya Bup Kudus. Nyadi pelajar ti seterus iya nya senentang Bup Kudus nyadika penyaga kitai. Dibuka dalam buku John 17 ayat 17 ditu kemendang kitai, Kuduska sida dalam pemendar. Jaku nuan nya pemendar. Okay. Dalam reti jaku enggau pemandang enggau Bup Kudus tu pastor ni. Nama runding nuan tauka baka ni ko runding nuan uhh nama reti Bup Kudus ti nyadika penyaga kitai tauka baka ni ko Bup Kudus tu tau nyadika penyaga kitai? Nyadi Bup Kudus tu tadi tau nyadika penyaga kitai. Laban tuju Bup Kudus ditulis hin tadi beguna amat kena ngajar, kena ngerara, kena ngadu ke utai ti salah, kena matih kitai ngambika kitai enti idup likun. Dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 16 madahka kitai nya guna Bup Kudus tu. Lalu iya tau nyadika pelasar batang pengidup kitai. Bup Kudus nya meh mandangka pasal penatai Allah Taala. Ke nemu ke enda nemu salah. Iya nerangka perambu surga iya nya penyelamat mensia. Nya alai penyaga kitai semina ulih ditemu kitai ngena ibun, ngena Bup Kudus genap bagi, genap ayat dalam Bup Kudus nya tadi endang matih kitai ngambika kitai enti idup likun. Nya alai nya kebuah Tuhan Allah Taala Yesus madahka kitai leka jaku aku ku iya nyadika lampu tenggau aku. Nyadi ke tenggau jalai. Penerang nih. Nyadi ke penampak meh nya tadi nih. Nyadi dalam Mesmur 119 ayat 105. Dalam nya kitai tetemu ke atur pengawa sitan ga. Penengkebang, pengada, pemati, pengidup, pengangkat, pengawa Yesus ti beseruanka pengampun. Penatai Yesus kedua nya meh mai pengidup ke baru. Nadai jalai bukai kena kitai nyaga ngambika kitai enti tadi betungkat ke adat ku kitai neh leka jaku kitai Iban nya. Ya. Nama bepanggal. Bepanggal ke pengingat. Ha. Nyadi nya meh siti chunto leka jaku Bup Kudus tu tadi nyadika pelasar pengidup kitai ngambika iya nyadi ulih nyaga kitai ngambika kitai enda lebang lelang dalam pengidup kitai pastor. Okey. Manah nya neh. Terima kasih pastor. Ingatka Bup Kudus tu tadi nyadika penyaga, laban semua jaku ke datai ari Bup Kudus nya jaku Petara magang. Iya meri ajar, meri lalau, meri penerang ngagai kitai awak kitai tadi enda ngelimpang jauh ari Tuhan. Lebuh kitai enda bepanggai Bup Kudus, dia kitai deka lenyau, deka tesat, deka belelang, leka lelang, semua nya. Nya alai anang jauh ari Bup Kudus laban Bup Kudus nyadika penyaga kitai ya, awakka ngajar kitai setiap hari. Okay. Nyadi seterusnya pastor ni. Dalam pelajar kitai seterusnya senentang jalai runding kitai mensia. Kadang-kadang ti kitai betemu enggau mayuh orang tu tadi bisi mensia ke madah runding aku tu betul. Aku madah tu begetu. Bisi. Tetinga kitai madah munyi tu, munyi tu. Semua orang arapka nya. Nyadi, kitai tu deh ngasaika semua utai ke digaga kitai enti tadi, semua ngena magang. Au. Nyadi utai nya betul magang ba penemu aku enti tadi. Tang, iya ke bendar nya tadi mungkin lain. Diatu kitai deka meda baka ni ku jalai runding kitai mensia enggau jalai runding Petara. Keni bisi beza keni pastor neh? Cuba deh nerang kitai pastor. Endang endang bisi beda iya. Ari penemu Tuhan Allah Taala. Enti kitai meda Bup Kudus nya tadi endang datai ari Allah Taala. Sapa ulih nyalin nya kediri nih. Amat kitai mensia iya ke nulis iya. Tang Tuhan Allah Taala ke meri Roh Kudus nya penemu mantu kitai lalu leka jaku iya ke ditulis kitai orang ke nulis Bup Kudus nya tadi endang ditulis endang diiring ulih Roh Kudus magang. Nyadi leka jaku nya tadi leka jaku Tuhan meh ke ditulis nuan. Tulis orang ke iya ke nulis Bup Kudus. Nyadi dalam chunto kitai mensia tu tadi jalai dikumbai kitai ngena tang tuju iya pemati. Tu ngena runding tua empu nya pastor nih. Ngena runding kitai sebagai mensia. Sigi enda ulih kitai tadi nemu lalu ngelala mereti ke utai ke dalam Bup Kudus enti ngena penemu kitai mensia. Tang enti kitai ngena penemu beluran ke leka jaku Tuhan Roh Kudus ngiring kitai, tentu kitai ulih meda beda runding kitai mensia enggau runding Tuhan Allah Taala, penau Tuhan Allah Taala iya ke ngiring ngembing kitai. Munsuh endang amat terang ka mai kitai ngagai jalai ke betul dipeda kitai. Tang ba pengujung iya endang nuju jalai pemati. Sigi kia meh kuyang enti kitai nadai tauka ngena penemu kitai empu. Tang enti kitai beluran ke penemu Tuhan Allah Taala madahka Bup Kudus tu tadi endang datai ari Allah Taala semua nalai terima iya lalu nyadika batang pelasar kitai. Okay, terima kasih Pastor ni. Jadi ngenang ke dalam utai kita ti pelajar tu runding kitai mensia tu tadi. Dalam Bup Kudus ti nyebut ni dalam buku Dalam 16:25 madah ngan kitai, jalai ti dikumbai nuan ngena tau nuju ngagai jalai pemati. Nyadi tu bahaya iya enti kitai ngena runding penemu diri empu neh. Kitai mikir jalai tu ngidup kitai, kitai mikir jalai tu kena ngangkatka kitai, tang kitai enda nemu jalai nya tadi nuju ngagai jalai Pemati. Pemati. Ngemediska kitai baru. Nya alai panggaika pengan ba runding enggau pengarap kitai ba Petara awak kena nuju ngagai jalai pemati. Okey, terima kasih pastor nih. Okey. Jadi aku mai kitai um macha dalam uh, buku iku udah disebut Ellen G. White nya Selected Messages ba lambar ke-17 madah kitai pemetang rohani udah nutup dunya sereta balat amat metangka mensia. Dalam gerija mayuh orang ke enda arap sereta nyalin Bup Kudus enggau chara ke enda betul. Mayuh amat mega ke enda arapka pemetul batang pemandar Bup Kudus. Penemu enggau peragam ati sida udah nabarka penatai jaku Allah Taala. Bup Kudus udah natka serang Sitan, lalu Sitan udah beserakup enggau mensia ke jai Ngaga genap iti utai ke bekaul enggau Tuhan dibalut enggau pemetang. Tang Tuhan udah ngintu bup nya lalu ngena kuasa Iya empu baka ke dipeda kitai diatu lalu Iya meh ke nyadi lalau ngagai ruang bilik mensia sereta madah ngagai sida jalai nuju ngagai surga. Nyadi, ba pengujung pelajar kitai nya ditu kitai deka belajarka senentang Perang ba runding. Okay. Dalam ba perang runding tu aku mai kita muka dalam buku 2 Korin 4 ayat 4. Ditu ke madah ba pekara nya Petara dunya udah mampu runding orang ke enda arap kena nagang sida meda penampak berita manah pasal mulia Kristus ke sebaka gamal enggau Allah Taala. Nyadi siti utai ke ngerusak runding kitai inya penemu. Okay. Penemu ke udah dibai Sitan inya penemu pemula. Laban penemu tu deka ngerusak runding kitai. Okay. Iya deka mai kitai enti runding iya ke sebaka enggau Sitan, ukai baka enggau runding Petara. Nya kebuah dalam 2 Korin 4 tadi ayat ke-4 madah kitai, Petara dunya, okay, udah mampu runding orang ke enda arap. Seagi-agi kitai ti enda arap ke Tuhan, seagi-agi nya meh Sitan deka mampur runding kitai awak kitai tadi enda meda penampak enggau berita manah mulia Kristus kitai. Nya meh utai ke benung nyadi diatu, laban setiap iku kitai udah. Dipampul mata enggau runding kitai ulih Sitan. Penemu ti kurang ba orang ke tesat ukai reti sida enda nemu. Tang, iya ke bendar sida tadi endang enggai nemu. Ukai nadai penemu tang enggai nemu. Sitan udah ngisi runding sida enggau mayuh utai ke nagang sida berundingka utai ke lebih beguna agi, iya nya tentang penyelamat kitai. Sitan cuba deka nguing kitai awakka enda arapka Jesus Kristus. Nya meh kebuah tadi runding kitai tu dikuingka iya awak kitai enda arap. Arapka ke bula, ukai arapka pemendar. Laban ti kitai meda dalam pelajar tu, kitai bisi meda penampak ti deka sereta ulih meri penerang ba runding ti petang nya. Okay. Enti kitai meda dalam buku John 1 ayat 5 madah kitai, penampak nya mancha dalam pemetang lalu pemetang nya enda ulih ngalahka iya. Kati amat nya? Nya pun ti kitai arap. Nya alai, bala kitai ke udah nerima penampak tu ulih muntanka pengawa Sitan. Okay. Lalu ngasuh penampak Yesus bepanchar ba endur ke petang. Ah, baka nya neh pastor neh. Ti kitai terima enggai ke diri kitai ba Tuhan, kitai bisi penampak. Tang bisi penampak nya deka bepanchar lalu deka nerangka utai ke petang. Petang dalam penemu enggau pemendar. Okay. Nya utai ke ngasuh Sitan ti beamat-amat deka ngulihka kitai mensia laban sida berebut ke runding kitai mensia. Awak ke runding kitai enti dialah lalu nitihka sida iya, lalu arapka Sitan, ukai arapka Tuhan Yesus Kristus kitai. Nya kebuah pelajar tu manah amat ungkup kitai minggu tu ngawakka kitai sama meretika semua utai ke dipelajar kitai baka ke minggu tu senentang baka ni ke pemendar tadi ulih ngalahka pemula. Penerang ulih ngalahka pemetang enggau semua utai ke bisi dalam pengidup kitai ba Tuhan kitai. Nya alai kena ngujungka pelajar tu aku mai kitai muka dalam buku Ellen G. White, Our Heart Calling, Januari 10. Ditu ke madah, semua ke bejalai ngagai serega begunaka malin ke selamat. Kitai enda tau bejalai nitihka penemu mensia. Endang nyadika penguntung kitai mendingka jaku Kristus bejaku enggau kitai sekumbang ke bejalai dalam pengidup. Jaku Iya endang seruran jaku penemu-dalam. Penyelamat kitai bepanggai ba penyemak kitai nitihka Tuhan, Yesus Kristus. Bejalai nitihka penemu Iya lalu mengamalka pemendar Iya. Kitai enda selalu ulih tekalahka pengawa Sitan. Kitai enda ulih tetemuka dini alai iya nan panjuk. Tang Jesus nemu pengawa Sitan nemu pengawa tipu munsuh. Ari nya, iya ulih ngatur singkang kaki kitai ke jalai ke selamat. Ingatka, dalam pengidup kitai, panjuk Sitan dini-dini alai endur. Tang semina Tuhan Yesus Kristus aja ke nemu dini endur panjuk nya. Dia Iya deka nguingka kitai ngenyauh kitai ari panjuk nya. Nya kebuah pelajar kitai manah amat baka ke minggu tu senentang penampak tu tadi awakka kitai nemu enggau dalam agi tentang Tuhan, awakka kitai nemu agi besedia dalam pengidup kitai nitihka singkang kitai ba Tuhan. Nya alai terima kasih sekali lagi enggau semua kitai ke enggau kitai baka ke minggu tu. Terima kasih Pastor Andrew. Jadi sebedau kitai nutupka Program tu aku minta Pastor Andrew sembahyang nutup mungkur kitai. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Petara Apai kami ke diau dalam menua seruga, terima kasih Tuhan ke sehari tu timpuh tu kami udah ngelala penampak iya ke bisi diberi nuan Tuhan ngena leka jaku nuan. Ngambika penampak nya Tuhan tau nyadi terang dalam pemetang ngambika kami enda bejalai dalam pemetang dalam pengidup kami. Berekatka leka jaku Nuan iya ke udah dipelajar kami, iya ke udah didinga kami Tuhan. Berekat mega bala peninga iya ke enda nyamai pendiau ngambika sida Tuhan diberi Nuan berekat pengerai, berekat pengelantang, Merekat pengerindu dalam ruang bilik ngambika kami laban kami udah ngelala penampak aka udah diberi Nuan. Terima kasih Tuhan. Nyerah semua tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Amen.